Ағбан город кӱнінде тӧреен палаларны паза оларның іҷе-пабаларын Чиңіс культура кінінде алғыстап сыйыхтир кибір 20 азыра чыл тудыл парир. Пӱӱл сӧбіре чылында уламох улуғ хайығ салылча. Пӱӱл 10 августта республикадағы перинатальный кінде ӱс ыңаҷах тӧреен: пір оолах паза ікі хызыҷах. Оларның пірсі Мария 8 час 35 минутада позынаңар искірген. Ол Татьяна паза Максим Паслиловтар сӧбірезінде ікінҷі пала, аның 11 частығ пиҷезі пар. Паза пір хызыҷах Алина обед тузында тӧреен. Ол Александрнаң Раиса Чустеевтернің пастағы иркезі, таланнығ хызыҷах, город пазы адынаң пастағы сыйых алды. Пірдее сағынмаам, что минің хызыҷағым город тӧреен кӱнінде идӧк тӧреер. Ол тӧреен, вес аның 3 килограмм, 48 сантиметр. Хызыҷах минің чоон, аннаңар даа ӧрінчем, что ол День города тоже тӧреен. Ағбан город чуртағҷылары 10 августта ӱс кізее хозыл парғаннар. Олар турыстығ кізілер ӧс парзыннар. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.